if you can hear me. Yes. Hi, Jeff. Maybe. Hi, Rebecca. Hi, David. Jeff. How are you? How are you? Well, I'm here, so there's that. Well, Yeah. you okay? Yeah, I'm okay. Yeah, that was not very convincing, young lady. We all sound a little down, but after services, we're going to be as high as a kite. That's This- right. Yeah. That is Rabbi Shai's specialty. Yes, it is. It's the joy of my life. Everyone feels better after a No, Rabbi yeah, Shai yeah. service, Okay, And I without a talked to doubt. And I talked to Meryl this week too, Jeff. So Oh, I got to very speak nice. to her. It was very nice. Very nice. Meryl, are you going to be in our play? Yeah, which play? I'm being anything, sure. I think Elizabeth sent it to you. It's next week. We're going to do a play. No, you know what? Elizabeth's not going to be here tonight. She's not feeling well, but Rebecca, maybe you want to talk to her because nothing got sent out. Well, she sent out a note about, I don't think she sent it out to everybody. She sent a note to Meryl because she wanted to see if Meryl wanted to be involved because she was only sending stuff to people who had responded. So, I just don't think she sent the play. Hi, Lisa. I didn't get into my junk mail, but yeah, I want to be in it, definitely. That's the most exciting thing I can do here. I'll let her know. I'll talk to her. Great, thanks. I'll write to her. Awesome. If she doesn't feel well, I'll check in. Yeah, she's not feeling very well. Hello. Gloria, Lisa's and Steve. very nice. Well, enjoy Jacksonville. You've got great host and hostess. Yes, I do. Yes, I do. Hi there, everybody. Hi. Shabbat Shalom. Chag Sameach to everyone. We're right in the middle of Sukkot and Shabbat. How Yeah. exciting. I'm sitting in my little sukkah in the background. And let's take a deep breath and let it all out. Hopefully you have had a good week. This was a week of Sukkot, a week of celebration. And some of us did still have to work and stuff. So it's still a regular week. And now it's Shabbat, so we can really relax. And they say that when it's a double simcha, a holiday and Shabbat, it's even better. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem leshalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Yalalai, lai, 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 lai. Yai, lai, lai, yai, lai, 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 lai. Yalalai, lai, la, lai, lai. Yai, lai, lai, la, lai, lai, lai. Yai, lai, lai, lai.
Shalom Malchei Elyon Melech Malchei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Welcome to the angels. Welcome to our ancestors. Welcome to everyone here into our Sukkah, into our Shabbat. And now we ask Paul and Isaac to light the candles for us. And don't forget to unmute. They're disappearing, the Yes, amazing disappearing candles yeah, here. the I've got to greens. do something to make them appear. I will. Watch me. There, Where are we? There we are. there. Okay. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu l'hadigner shel Shabbat. Amen. Amen. Sorry about the technical difficulties there. And so, because it's a holiday, usually we would say this at the, beginning of Sukkot. But this is the first time we're getting together for Sukkot as a community. And so we are going to sing it now. Blessed are you, Adonai, ruler of the universe, for keeping us alive, for sustaining us, and for helping us reach this season and this moment. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. And we're going to ask Jeff to unmute. Everybody can unmute. And let's read responsively. May the doors of the synagogue. May the doors of this synagogue be wide enough to receive all who hunger for love, all who are lonely for fellowship. May it welcome. May it welcome all who have cared to burden, thanks to express, and hopes to nurture. May the door of this synagogue be narrow enough to shut out pettiness, pride, envy, and enmity. May it be wide to admit complacency, selfishness, and harshness. May this synagogue be for all who enter the doorway to a richer and more meaningful life. Amen. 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 Ya, ya, la.
משוך עבדך אל רצונך משוך עבדך די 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 אל רצונך ידיד נפש אבהרה חמד משוך עבדך אל רצונך ירוץ עבדך כמו הים ישתחווה אל מול הדרך ירב לו ידידותך מנוף עצוב וכל טעם לכו נרננה לכו נרננה לכו נרננה לאדוני לכו נרננה לכו נרננה לכו נרננה לאדוני נריה לצור אישנו לקדמה פניו בתודה נריה לצור אישנו בזמירות נריה לו לכו נרננה לכו נרננה לכו נרננה לאדוני לכו נרננה לכו נרננה לכו נרננה לאדוני לכו נרננה לאדוני בזמירות נריה לו שירו לאדוני שיר חדש שירו לאדוני כל הארץ שירו לאדוני ברכו שמו בסו מיום ליום ישועתו יאללה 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 Shiru Ladonai, sing a new song unto Adonai. There's no better song to sing on Sukkot. We've just been through Rosh Hashanah, through Yom Kippur. We feel renewed. We feel almost a sense of freshness. And our ancestors, when they lived in the Sukkot in Israel and they were harvesting the field, they had that sense of being connected to nature, of being connected to this to renewal, because they were about to plant
and they were about to sow the seeds for the season. And what better way to sing and dance in the sukkah and in our home? And so we asked Barry to unmute. Everybody can, and we're going to read responsively. What joy to sense seasons turn. The colors change, the flowers bloom. The trees hum, the music of birds. The caress of the winds, the story of the clouds. The beauty of your world makes my own spirit dance as I watch the passing. I know that you are eternal, the center of life, the creator of all things, and I know that there is beauty beyond my imaginings. And all That that all of us, your children, your creatures, your paintings, live to honor you and sing your praise with every breath. God saw all that had been made, and behold, it was very good. Genesis 1:31. Let us welcome the Shabbat Queen together. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת וקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת וקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד הוא שמו אחד, שמו לתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת וקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם. נזוכה סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת וקבלה. הדדי לך דודי, הדדי לקראת קלה. הדדי בני שבת, בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרצי, ואת אדוני תריצי. על יד איש בהם פרצי, ונשמחה ונגילה. הדדי לך דודי, הדדי לקראת קלה. הדדי פני שבת, פני שבת נקבלה. Please rise. Oi ושלום
לך דודי לקראת קלה, פני שבת קבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת קבלה. נקבלה שבת המלכה. ברוך אתה אדוני אלוהי מלך העולם, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המריב הרבים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש נורא, תהילות אוסף מלכותך ובניך בוקע ים לפני משה.
אלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה יאי לי לי לה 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 ידי די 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 ידי די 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 יאי לי לי יאי לה לי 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 ידי די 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 ידי די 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 מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה ופרוס עלינו סוכת שלומך, shelter us with your sukkah of peace. And what a better time to sing this. We sing it all year around, of course, on Shabbat and during various prayers in the Ma'ariv. And but during Sukkot, it becomes even more special. We ask that our sukkah becomes this place of peace, this place of comfort, that it protects us from the world. It protects us even for one moment from anything bad that can happen to us, and just provides us with an immense amount of peace and as we say, shalva. Shalva can mean peace, and it can be comfort. It can mean rest, all of the above. And now that it's Shabbat as well, we want it just that kind of trifecta of resting, peaceful, and just tuning out the world for a moment. פרוס עלינו סוכת שלומך פרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל ישראל ועל ירושלים. Spread over us the shelter of your peace. Spread over us the shelter of your peace. Baruch atah Adonai הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל ישראל ועל ירושלים. Let's do it one more time in English. Spread over us the shelter of your peace. Spread over us the shelter of your peace. ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל ישראל ועל ירושלים. ירושלים. The Kiddush. Thank you. I forgot. ושמעו בני ישראל
לקיים את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל לא תהי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפל. אוי ושמו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Chag Sameach. We also say Moadim LeSimcha. May these days be happy. And it's Sukkot. Sukkot is such a beautiful holiday. It's a holiday of many meanings. A harvest holiday, the holiday of pilgrimage when we used to go up to Jerusalem to celebrate one of them, anyway, of the pilgrimages. And a holiday that reminds us that when we used to be very simple people who just wanted some freedom and to get into their land and then work the land and take care of the world. And it reminds us also that our world is very precious and that we need to take care of the world around us. And when we sit in the sukkah, when we see the schach, and the schach you see behind me is the roof. It's kind of the roof, and it's made of palm leaves and could be pine. It could be all kinds of different things you can put up there. But there's a couple of rules, and one of them is that it can't be like a roof, a proper roof where it blocks out the sun or the stars, but it has to provide us enough shade. So in other words, we should be able to see the stars at night, and in the morning we should be able to see the skies, but it shouldn't be so covered that we don't see it at all. Of course, when it rains, nothing helps us. So even if we had it all full, it would still rain on us. And a lot of people ask why, what's the meaning of this chach? Is there a symbolism? Is there something particular about it? And there are some explanations, a few. And our rabbis, our sages, some of them said that the schach is sort of a symbol of God. When we look around us in the world, we don't often see God as we see each other face to face. And we, sometimes we are not able to comprehend what God is, right? We just can't imagine what it is. Sometimes some of us feel it, maybe. Some of us have a feeling inside. Some of us feel it maybe with a breeze around us, as we were talking before. But we don't see God as we see ourselves. And this chach is much like that. It's kind of the symbolism of that. It filters, and so let me give you an example. Also, another thing we can't really see is the sun, right? If we look up into the sky, into the sun, we would get blinded. And it's just so powerful. Now, we can see it in photos, maybe. We can kind of see it when we have the sunset. But when it's up high in the sky, we really can't look into it. We get blinded by the sheer light. And it burns our eyes, basically. And that's how God is.
God is such a magnificent being and such a being that we can't really fully comprehend as mere mortals or human beings, that when we look at God, when we try to see God face to face, and only Moses, it tells us in the Torah that only Moses was really able to see God face to face of all human beings. But when we try to see it, we kind of get blinded. We can't see. Maybe our eyes burn. And then we might say, ooh, there is no God. I can't see God. So what do we do? Sometimes when we look up before it rains, the clouds kind of filter the sun for us a little bit. And then it's a little bit easier to look up to the sky, even when the sun is there. And that's what the schach is. The schach is that symbol for us, that it covers, it covers the roof, our roof, and we can look out, we can see glimpses of God, but what we can really see is the shadow of God, because the schach casts a shadow. And so when we look around in the sukkah, we realize that God is all around us, and we see the schach, and we take the lulav and etrog and we shake them all around to signify that God is there. So sometimes when we feel like we can't quite see God or reach out to God, don't try to look way up in the sky, don't look at the sun directly. Instead, enjoy the feeling of the sun, enjoy the feeling of God, enjoy the warmth of God, enjoy the benefits that you get when you sit in the sun, right? When God is all around. And just know that God is there, much like the sun is. We know the sun is there. God is there, much like the sun is. But we sometimes just need to use our other senses to really know. Shabbat Shalom and Chag Sameach. And let's do a little Misha Berach. We have a list of people, and then anyone who wants to mention some names can do that as well. We have Linda, we have Scott, we have April and Doug, we have Paul, Merrill, Toby, Adam, Ina, Jeff, Lorraine, Liz, Olivia, and Jill. And anyone else who would like to unmute now and give us some names, now is the time. Jules, my grandfather. Larry Glenner. Pam and Stephen Ice. And all those who need a blessing or are ill in spirit or physically, we say Misha Berach for them as well. Our fathers, Abraham, Isaac, and Jacob. Misha Berach, our mothers, Sarah, Rebecca, Leah, Rachel. With one, bless those who are sick, with complete good health, the renewal of body, the renewal of spirit. Let us say Amen. Misha Berach Avotenu, Avraham, Yitzchak, veYaakov. Misha Berach Imotenu,
also mention Elizabeth. Back on track. Okay. Thank you. So why are we gathered here today? To celebrate the life and work of the single artist and soul East Adams. I think the strong attendance that I see in the audience tonight, as well that I've been seeing all. Did we lose Barry? Okay. Adonai Sifatai Tiftach Ufia Gita Hilatecha. Eternal God, open our lips that our mouths may declare your glory. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu Elohei Avraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibor v'Hanora El Elyon Gomel Hasadim Tovim Bekonei Hakol Bisocher Hasdi Avot V'Imahot Umevi Goel Livnei V'Nehem Leman Shemo B'Ahavah Melech Hoseh U'Mashiach U'Magen Baruch atah Adonai Magen Avraham Ufoked Sarah. And Israel? He had to go back to work. אתה גיבור לעולם אדוני רב להושיע כמו משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מחיה כל חי ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות כל חי ברוך אתה אדוני מחיה כל חי אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יהללוך סלה ברוך אתה אדוני האל הקדוש. שלום במרומה הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום הוא יעשה שלום עלינו ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן יעשה שלום יעשה שלום שלום עלינו ועל כל ישראל יעשה שלום יעשה שלום
שלום עלינו ועל כל יושבי תבל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל יושבי תבל. הוא עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. ועמו אמן. הוא עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל יושבי תבל. ועמו אמן. ועמו Let's get our Kiddush cups. ויחולו שמיים וארץ וכל צבא, ויחללו ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי חבריי. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו אשר בחר בנו מכל עם ורוממנו מכל לשון וקידשנו במצוותיו. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה מועדים לשמחה. חגים וזמנים לששון, את יום השבת הזה ואת יום חג סוכות הזה. זמן שמחתנו באהבה מקרא קודש, זכר ליציאתנו
כי בנו בחרת אותנו קידשת מכל העמים ושבת ומועדי קודשך באהבה וברצון בשמחה ובששון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא עשה בנו Let me start again. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שנתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. And let's read responsively. In the rising of the sun and in its going down, We remember that. in the blowing of the wind and the chill of winter, we Remember that. in the opening of the buds and in the rebirth of spring, We remember them. in the blueness of the sky and in the warmth of winter, We We remember remember them. in the rustling of the leaves and in the beauty of autumn, We We remember them. in the beginning of the year and when it ends, We We remember them. so long as we live, they too shall live, for they are now a part of us. As we Remember them. we have any yortsides, or we just want to mention loved ones, now is the time. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חרותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו, לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל העולם ואמרו אמן. Amen. And we continue with our journey.
Soon we will be celebrating Tuesday. We will be celebrating Tuesday, Wednesday, Simchat Torah. We finish reading the Torah and we begin again from the beginning, from Bereshit. And next week, our thespians will put on a play for Bereshit, for the beginning, the very first Parsha. And as we go through our journey, let's end our service today with our experience with Kehillah. Shall be a blessing. Yes, you shall be a blessing, and you shall be a blessing, Kehillah. And I shall make your name great. Lech lecha, and all shall praise your name. Kehillah, to a place that I will show you, לשמחת חיים, לשמחת חיים, לשמחת חיים, Kehillah. Shall be a blessing. Yes, you shall be a blessing, and you shall be a blessing, Kehillah. Shabbat Shalom and Chag Sameach again. Let's do the Challah. Not as fancy as Caroline, but she'll be back to do it soon. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Hamotzi Lechem Min Haaretz. Amen. Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat Shalom.